si nikelengi kami, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta, janah arapken kami kerina kita di dalam mejuah-juah la kurang sada kai pe. I bas wari enda si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13 ogiken kami man banta kerinana. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malaikat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku memindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong, ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen sabar i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, adi ernubuat masap kap, ngerana i bas erbage-bage cakap kesah ngadi me, janah pemeteh pe masap nge, sebab pemeteh ras nubuatna labo dem, tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Adi asum aku danak-danak denga aku, pengeranangku, perukurenku ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda, bali ras awih-awih si meremang-remang i bas cermin tembaga, tapi pagin kerina siidah alu petala-tala. Pemeteh si lit i bas aku genduari la dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me. Bali ras pemeteh Dibata kerna aku kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Perpulungen si nikelengi Dibata meteh si pentingna i bas kegeluhen. Kekelengen ni Dibata kuakap i tengah-tengah kegeluhenta enda, pemeteh pe pasti penting siakap. Bage ka pe nandangi buaten-buaten si lit. Saja i bas bahan PJJ-nta enda, iajuk kita meteh si pentingna i bas kegeluhen. E maka rikutken 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13 enda ngingetken kita, kepeken si pentingna tengah-tengah kegeluhen enda e me kekelengen. Engkai maka kekelengen si ni paling penting? Erkiteken adina i tengah-tengah kegeluhenta enda, nina Rasul Paulus, aminna pe i bas kita e melala karunia rohani. Banci ngerana i bas cakap malaikat, bage pe i bas hal si deban ernubuat, tetapi adi labo lit kekelengen, labo lit gunana. Artina kekelengen ni Dibata bahwa i bas diri seseorang ketika dia punya karunia rohani, kiranya karunia rohani yang dia miliki itu dipakaikan, dilakukan dengan kekelengen. Kai bedana ilakoken alu kekelengen ras la alu kekelengen? Mungkin saja adi la alu kekelengen, karunia rohani akan menjadi suatu kesombongan. Tetapi adina alu kekelengen, maka karunia rohani si lit e ilakoken me kari alu tutus guna banci nampati kalak si deban. Guna banci menghibur kalak si deban, guna banci maba kiniulin man kalak si deban. Artina bahwa ketika punya karunia rohani bukan untuk disombongkan, tetapi kiranya pakai dengan kekelengen untuk kebaikan orang lain. Sebab radu ras sieteh bahwa di tengah-tengah keperpulungen Korinti mereka bertengkar karena karunia-karunia rohani, pemere-pemere Dibata. Siapa si meganjangna, artinya menyombongkan diri. E maka nina Rasul Paulus, la lit ertina karunia rohani e adi la lit kekelengen. La lit gunana, seri ras gendang si erbulnang, penganak si erdeping. Bage ka pe kekelengen ni Dibata, di samping si e Rasul Paulus pe ngatakensa bahwa kegiatan-kegiatan agama pe si nilakoken e, adi labo alu kekelengen, langa tentu erbahanca ukur Dibata meriah. Adi banci siidah i jenda, nina, "Bicara pe kusumbangken kerna erta-ertangku, janah kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, adi la lit kekelengen ate nandangi kalak si deban, la lit untungna man bangku." Artina ngatakenca kegiatan-kegiatan agama e pe adi labo alu kekelengen, langa tentu e erbahanca meriah ukur Dibata. Kekelengen ni Dibata. Kekelengen itu bukan hanya cakap. Bukan hanya ngatakenca keleng ateku kam. Tetapi kekelengen e adalah kirana banci silakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Artina labo terjeng hanya perasaan batin, "Ih, mekuah kel ate e." Tetapi kekelengen e adalah aksi i ja kita banci ngelakukensa, nehkensa i tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen ni Dibata. Adina kalak si erkeleng ate, biasana adalah kalak si megenggeng. Kalak mehuli, la percian, la meganjang rukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak si deban ras si debanna. Gambaran kasih yang sudah terlihat dari pelayanan Yesus Kristus. Ia megenggeng, ia setia, la percian, janah iarapken min kerina kita e beranjak kepada kasih seperti ini. Beranjak kepada kasih e si megenggeng ndai, mehuli ndai, la percian, la mekarus, la ncariken untung man dirina saja, tetapi memang benar-benar nehken keleng ate e alu tutus, nehken keleng ate e alu tulus. Sebab kekelengen ni Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, kalak si nehken keleng ate, si bertindak alu keleng ate, sebenarna Allah menghargai sifat seperti itu. Sifat yang hidup dalam kasih, sifat yang hidup dalam kesabaran, sifat yang hidup dalam kemurahan hati. Jadi, alu bage mbabai kita kerina i tengah-tengah kegeluhenta. Segelah sidahiken si pentingna. Kadi dekahen kita rubati erkiteken karunia rohani, rubati kita erkiteken kegiatan-kegiatan agama, tetapi ndauh kita dari kasih itu sendiri. Kasih itu menutupi segala kekurangan dengan mampu menerima akan semua kekurangan orang lain. Artina kasih e mengeratken sada ras si debanna dan hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Kekelengen ni Dibata, i bas kita nehken kekelengen erkiteken kita enggo leben ikelengi oleh Yesus Kristus, si enggo ngorbanken diriNa man banta. Tanggal 18 April si lewat kita enggo mperingeti akan 131 tahun Berita Si Meriah seh i bas kalak Karo. Banci siidah bagaimana penginjil itu datang ke tengah-tengah geluh kalak Karo. Palasna adalah kasih. Kasih si enggo gejapkenna bas Dibata nari, dingen kasih man kita kalak Karo. E makana kekelengen ni Dibata, mereka alu meriah ukur nehken Berita Si Meriah e, dingen ngasup nggengken kerinana situasi si nialami ketika memberikan Berita Si Meriah e. Ketika tidak diterima oleh orang Karo dengan begitu waktu yang sangat panjang, si erbahanca banci enem kalak enca kalak ibaptis alu 25 tahun. Artina begitu panjang, tetapi tetap ia megenggeng, mehuli, setia karena kasih yang ada dalam diri mereka. Bage ka man jemba kita kerinana. Kenca kita ngaloken Berita Si Meriah e, kiranya kasih itu tertanam dalam diri kita. Labo terjeng untuk menyombongkan diri kita. Labo terjeng persaingan satu dengan yang lainnya. Tetapi kasih, segala Berita Si Meriah si enggo sialoken e, tetap sisehken man kalak si deban. Kalak pe banci ngaloken kasih yang datangnya dari Tuhan. Amin.